Nuer, and then banɛ tekɛ national anthem of South Sudan. Followed by Australia national anthem. Thank you very much. And then banɛ kui̱ny ɔ. Ba ŋäc kɔn i̱ ciaŋ ɣöö nɛ mɛ tɛmɛ lanɛ banɛ Kuoth lɛ nhiam. Before la ɣöö kak kɔn cɔl ɛn ɣöö gua̱a̱th la ɣöö cɔl Deacon George Bush ɛn bɛ kɔn mɛn naŋ nhiam Kuɔth kɛ pal, then banɛ program mɛn bɛ tuɔɔk. Gɔaa ɣän banɛ wuɔth kan gɔl piny banɛ pal. Ciöt Gua̱n kɛ Gat kɛ Yiëë ni Buɔy. Amen. Jɛn Kuoth Gua̱a̱r ɛ bani lar i̱ ta̱a̱ lɔaac. At the same time ka ben wun ma Gua̱a̱r ɛ kɛ jɛn lɔaac. Ɔ di̱n jɛn cäŋ kɛl. La bakɔ kɔn diaal kɔ bakɔ ben ba nɛk kɔ ba bɛ tim kɛ gua̱a̱r. Täämɛ kɔ din, yani cäŋ walɛ mɛ. Yani cäŋ kä wal wiɛɛr ɛ wä gua̱a̱r. Cäŋ ɛ ci nɛɛkɔ. Jɛn gua̱a̱r dhɔra mi ci kam kɔ. Cikɛ te riɛk thi̱n gua̱di̱n. Ba i̱ thiec gua̱a̱r nɔ puc. Cäŋ mi cäŋ yak la nhiam gua̱a̱r kɔ ba kɛ la tiɛn kɔ thi̱n. Jɛn gua̱a̱r cäŋ ci moc kɛ gel go̱o̱l, jɛn kɔ ŋa̱c ɛ täämɛ gua̱n tɛ̈rä. Cakɛ jakä ɣöö cakɛ däk piny gua̱di̱n. Ci ram wä kɛ duɔ̱ɔ̱pdɛ, ci ram wä kɛ duɔ̱ɔ̱pdɛ gua̱a̱r. Gua̱di̱n jɛn ɣöö, yani cäŋ mi gua̱a̱r. Cäŋ mi kum kä kɔk gua̱di̱n. Cäŋ ci moc kɛ gel ti ŋuan. Gua̱di̱n nɛy ti̱ti̱ nä. Cäŋ ɛ kua target ni kä gua̱a̱r, kua target. Yani ciɛ wä tɛr ram mi, ciɛ wä nɛ tɛr ram mi guɔ̱ɔ̱r nɛ kɛn gua̱a̱r. Ɛ kua kɛ target kɔ do̱r mi cɔal ni Nuɔr gua̱di̱n. Jɛn gua̱a̱r bikɛ moc kɛ puc. Kɛ pälä kä kam ni kɔ gua̱a̱r ala do̱r mi cɔal ni Nuɔr. Jɛn kɔ gua̱di̱n mi kɛn ɛ rɔ pälä kä. Rɛy ti kɔn yi duɔth gua̱a̱r ca kɛ bi luäŋ kɛ ba kɛ lɛr kä gua̱di̱n. Ŋäcnɛ nɔ puc. Ci wä kam dhɔr mɔ gua̱a̱r kä dhɔr mɔ. Ɛn jɛn gua̱di̱n dhol yan do̱r yɔl Nuɔr jɛn ci lät thi̱n ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö bɛ tekɛ South Sudan mi bɛ raar. Te kɛl ɛ kɔ gua̱a̱r. Te kɛl ɛ bo̱o̱th kɔ diaal gua̱di̱n. Ɛn jɛn gua̱a̱r amäni kuäär ni Gat Macar. Ɛn jɛn kɛn nɛy ti kɔn ya käp kɛl kɛ. Yan kɛ jɛ gua̱a̱r. Bi te kɛl kɛ bikɛ yop. Ŋa̱c jɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛ li̱w nɔnɛ thilɛ duer mi ci kɛn lar gua̱di̱n. Jɛn ɣöö Yan puc. Jɛn a go̱r bakɛ destroy bikɛ thikɛ. Te kɛl kɔ gua̱a̱ra. Te kɛl community kɛ gua̱di̱n wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ li̱w ni ɣöö cäŋ mɛ jɛ ca pär wee gua̱a̱ra. Jɛn cäŋ kɛl ba ben ba nɛk kɔ gua̱di̱n. Ba kɛ tim thi̱n gua̱di̱n. Te kɛ leadership da wun mɛ jɛn dhɔr mɛ nyikɛ nɔŋ thi̱n gua̱a̱ra. Mɔyɛ kɛ buɔ̱m, mɔyɛ kɛ pɛl, mɔyɛ kɛ nhök gua̱di̱n. Bi te kɛ nɛy ti kɔn in yani ti bi ruac walɛ mɔ. Ɛ jɛn gua̱a̱ra ti bakɛ com kɛn. Bi te kɛ nɛy ti kɔn in ti dup. Cäŋ mɛ gua̱a̱ra jɛ ruac kɛ kɔ. Lakin puc moc kɔ kɛ buɔ̱m, ɛ kä moc kɛ nhök. Tɛn kɛl mɔ ba te kɛl i̱ gɔɔy cɔl Jesus Kuäär mi di̱i̱t. Amen. Cuɛ gua̱n ɛ gat kɛ yiëë kɔ. Thank you, Deacon George. Kɛ banɛ wä rɛy barnamij jɛ. Bɛ yɛ lim yɛn diaal wä mi te lam telephone la wä dee la kä silent. Can banɛ wä kä program. A gua̱a̱th kä kɔn ɣöö ɛ tekɛ nɛy da̱ŋ diɔ̱k ti bä jiɛc. Kä ba lɔ jiɛc, gua̱a̱th kɛ ɣöö kuäär Nuer community, Pal Dɛm Pɔl, Honorable Ɛnhiɛw John Gila, Honorable Mary Jok, dee kɛ jiɛc kɛ ɣöö dee candle dee bi dɔpä kɛn kɛɛl kɛ kuäär, and then dee kuäär dee lɛ cu ben, dee rɛ puɔ̱ny, dee rɛ wä, dee rɛ bä lɛt ɛn program. Ba rɔ jiɛc, kuäär, welcome. Thank you very much. Thank you, Norman. Kɔn nɛn kɛ thiaŋ, nɛn ciöt Nuɔr community, ciöt nɛn ti nath. Ɛn thiaŋ mal. Duundɛ bɛ cikɛ presentation mi tɔt. Cäŋ bä time naŋ bia pɛlɛ. Kɛ nhiam nɛrɛ Honorable Nyan Cɛw. John Gillen. Mëë kɔn ɣöö a kɔ represent mi South Sudan Parliament. Honorable Mary Job Diop Mary Jɛ. Nɛrɛ kuäran ni kɛk Daniel Jakɛl kɔn wanɛ. Cak ji̱ ŋic. This year, ikɔn a guic a tekɛ different mi tɔt kɛ tiɛm na la kɔn a cip nɛ kɔn. Normally kɛ nhiam la lɛ kɛ duel Kuɔth. A di duel Kuɔth ba kɛ kɔr. Then bi nɛn kɔn la politicians bi kɔn ruac kɛnɛ community leaders. This year they take that. Ko ŋäc kɔn community dan political organization de cɛ lɔŋ kɛ tayɛ wal. Therefore, cɛ ni kɛ mëë ca a decide the community dan wä nɛ mi a lɛ Nuer community. Ca nɛ cu ŋa̱c ɛn. Ner in dɔ̱diɛn, lar yɛ gisis, Reverend Tut Yɔ̱ɔ̱ŋ, jɛn burɛ duel wal in wal, tëëkɛ waŋdɛ mi thɛm kɛ. Kɛnɛ wec cäŋ cɛ rëë ni ɛ wanɛ ni mɛ dan cɛ dee jiɛn. Cɛ ni cunyɛ. Ci lɔcɛ tɛth kɛ ŋut kɛɛl kɛ kɔn. Nɛr gisis ni kɔn diaal. Ko ci lɔc tɛth ko yɛn diaal ci yɛn message yɛn a jek cɛ invite us, our community leaders ki community elders as a church leaders as well. Lɔc tɛth ko ci a turn up. Ci riwdun ci kɛ message ni loc ko ci kɛ rɔ luɔ̱ŋ. But yɛn nɛy ti ci ben ci lɔc tɛth ko canɛ cäŋ canɛ bɛ nyuak kɛɛl. Nɛrɛ sub community leaders ni Nuɔrɛ. Da̱ŋ ŋuan tekɛ kɛl kɔn wanɛ. Däman ni Simon Yuɛɛr, däman ni John Nyaŋ Malö. Ba kɛl kɔn. Nɛrɛ executive Nuer community, deputy chairperson kɛnɛ treasurer. Ba kɛl kɔn wanɛ. Tha̱a̱ŋ nath bi kɔn lɛ cop lɛɛr. Ɛn cä presentation ɛmɛ cä lɛl ɛmɛ. Cä wee quick response general in three states. Ram kɛl, Peter Gatdet Yala. Ram rɛwdɛ General Kɔŋ, CDR. Ram diɛɛr, General Gatkuoth Nyaŋ. Mi ci riɛk jɛ tuɔɔk kä Jubɛ. Nɛy ni kɛn nɛy ni kɔn ni luɔc kɛ riɛk Nuɛrä. Quick response, the first person was Peter Gatdet. And then followed by Bentiu. Däman nan ni CDR. And then kä Upper Nile, Gatkuoth Gatkuoth. Kulu nɛy ti, kɛ nɛy ti ci kɔn ni pal wee rɛy tëkɛ dan kɔn Nuɛrä. Cäŋ cikɛ ti kɛl kɔn thial. Ku kɛc i̱ ci kɛn a lath, i̱ kɛc mi di̱i̱t ci kɛn a lath. One of the speech kä Peter Gatdet cɛ lar nɛnɛ mëë cɛ tuɔɔk Bor kɔn nɛn naan rɔ. Lotdɔ dec mi 30,000. Ko ci kɛn liŋ ya na dec mi 30,000. Kɛn ram mi ci kɛn ram ti kɛ thiec jɛn rɔ. Ram mi ci kɛn ri jɛn kɛn 30,000 tɔnɛ kɛ dec kumɛ mëëdan. Lotdɔ ram ti kɛ thiec jɛn ci ram ti raar. Kɛ nɛy diaal ci kɛn lät kä ti la lat kɛ nath. Lotdɔ kɛ nɛy ti ca kɔn Kiɛ kɔn jakä ɣöö bi kɔn ɛ nath. Mɛ dɔ̱diɛn, wä kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri ti kɔn kä three states. Nɛmɛ Bentiu, nɛmɛ Jɔŋlei, kɛ Upper Nile. Then wanɛ mɛ EJ, wanɛ mɛ Eastern Jikäny, which is Upper Nile State. Lo ti kɔn kɛ Gatluak Gatkuɔth, ti kɔn kɛ dämandan Late Cayuɔl Manyaŋ. Mi ci ko̱r in nhiam jɛ thuɔ̱k, bi nɛy rɔ ci wä thok duëliɛn, bi nɛy rɔ wä thok duëliɛn. Ci Jikäny ci wä, yakä moc kɛ kuääriɛn, ji̱ Bentiu wä ci wä, yakä moc kɛ kuääriɛn. Ɛmɛ nɛy tekɛ Jɔŋlei State, la Lɔw Nuɔ̱ɔ̱ri kɛnɛ ji̱ Pangak. Ji̱ duɔ̱p mi ci ko̱r ji̱ rɔɔdɛ kɛ jɔk mi lɛt rɔɔdɛ kɛ jɛ. So luɔt mɛ nɛy tini dhɔr Jikäny ci lat mi dila. Rɛy Lɔw Nuɔ̱ɔ̱r ti kɔn kɛ gua̱ndan ni Simon Gatwec Dual. And then kɛ Mabor. Nɛy ti kä Lɔw Nuɔ̱ɔ̱r community kɛ kä nɛy ti kɔn ɛ Akamwom ti tɛr ɛ ko̱r through that area. Yɔ ti tha̱a̱ŋ nath kɔ̱kiɛn tekɛ thi̱n, but I pick individuals. Ikɛ nɛy diaal. Then yɔ bikɛ ben kä Pangak ti kɔn dan kɛ dämandan ni Gatjiath. Ti kɔn kɛ Late Gabriel Tam. So nɛy ti cikɛ cuɔ̱ŋ a bum thok duël Pangak wä ba dhɔran gak. Then mi wi̱i̱ wee yɔ kä Bentiu, bi Peter bi jek, and then bi Makal Kuɔl bi jek. So nɛy ti cikɛ cuɔ̱ŋ kä dhɔran kä Bentiu wä ba dhɔran gak. Now, rebellion attacks our community. After all this, then ci rebellion jɛ bɛ rɛydan. The following generals as rebels. Ram a nhiam ɛ Late Peter Taŋ Ginyɛ. Gabriel. Sorry. And then our father, ni Gatduel. Then jɛ wä Gatjiath. Then jɛ wä CDR. So nɛy ti cikɛ jiɛn. Then wanɛ mɛ jɛ ben kä James Wican Puɔt, kä Eastern Jikäny. Then cɛ ben kä Ko̱r Col. Then cɛ ben kä Gatluak Gatkuɔth. So in rebellion, cɛ dhɔran cɛ ben nyɔk mi yɛrɛ. La tëë gua̱a̱th ci kɛn lat kɛn nɛy diaal tini, cɛ ben gone down the drain. Dhɔran cɛ tekɛ chaos. Now, after the rebellion, death robbed our community. Ci lia̱a̱ cɛ ben. Ci lia̱a̱ ben a. Canɛ ŋa̱c ci Peter Gatdet ci yiër jiɛn. Kɛn ti gua̱a̱m kɛnɛ Gabriel Taŋ kɛ Pagak. And then Saddam Cayuɔl Manyaŋ yiër jiɛn. Then General Kuac Gak ca näk nikɛ tuko̱o̱r thar Juba. Ɛ kɔn Kuac Gak mɛ dan jɛ ram mi ca naŋ kä Heglig. Kɛ ran ni dan mi jɛ lap. Heglig jɛ dan mɛ kukɛ lɛ ji̱ kɛ lɛ tuɔɔbä. Kɛ ɣöö gaŋ jɛ. Ni dan gaŋ kɔn. Then Governor Kɔm Ramba yiër jiɛn. Ram kɛl mi ci lät ɛlɔ̱ŋ kɛ wä bɛ dhɔran bɛ gaŋ. Now the biggest question is, what went wrong? Mi ci ɣɔw tekɛ rebellion mi di̱i̱t ɔ kä ci ɣɔw tekɛ lia̱a̱. Ŋu mi näk nath? This question yɛn nyuur kɔn wal kɔn nɛy ti. Ɛn in thiec kɛ ɛnɔ. Dhɔr Nuɔ̱ɔ̱ri mëë dan mi yɛn cie nyɔk ŋɔŋ mi yɛn yɛn kɛ naath. La tëëk nɛy ti di̱t ti jiɛc kɛ ɣöö ba gaat ba kɛ gak. Mi tëëk ram mi guic kɛ kui̱c mi buɔ̱m la go̱rkɛ ba la̱t kɛ cɛy-tan kɛ ɣöö ba näk. Kɔn nɛy ti wi̱c ŋäc kɔn rɛy. Bi kɔn kul thiec kɛ ɣöö kɔn canɛ yiëth kɛ naath. Kä di̱t kɔn ca kɛ liny, ca kɛ liny a cikɛ li̱w. Wi̱c kɔn ɛn nɔmɔ dee ciaŋ cɛy-tan mɔ dee rɛ thi̱n i̱ thilɛ. Ɛ ɣöö ba nɛy ti nɛy rɔ ba kɛ liny. Ram kɛl bɛ li̱w ba. Ram kɛl bɛ moc kɛ juey. Ɛŋu mi näk general kɔn? It is something that we can ask ourselves. Rɛw rɛ lo̱o̱ nɛnɛ la kɔn nɛ pɛr every year. Kɛ nyuur mi ce̱tkɛ nyuur. Ŋu mi dee kɔn ɛ lɛl as a Nuer community? Kɛ community nan nɛmɛ jɛ disarray i̱ kɔn liŋ kärɔ̱. Community mi a duac dual. Community nan kɔn Nuer a duac dual. Duac di dual i̱ ci politician kɔn ci kɛ bä mɛn nyuur gɔaa kɛl kukɛ duŋ dual we can discuss. You cannot. Ci dee jek Juba. Ci dee jek somewhere else. Kɛ ɣöö yɛn mi ca duac dual ba yɛ tar kɛ lo̱o̱ mɛ bi yɛn a duɔl. Lo̱o̱ rɛy dun cal mun a kɛ. Mu kɔn duɔl kɔn da̱ŋ dhiec. Amɛ canɛ duɔl man a dual kɛ rɔ kɛ ɣöö mi wun a duɔl wec bi ŋak jiɛn bɛ wä la duan tɛl. And then ba ram. So mi ca cuk bɛ that stage in community, you are done. This is the stage you are. Kä mi canɛ cuk bä nɔ man mi lɛ. Kɔn nɛy ti raar kɛn kɔn kum in rin kɛn lɔt. Kɔn ci kɔn kɛ free time wal kɔn kɛ path ram ni mi tëë mi ci lam kɛ kum. Kɔn nɛy ti kɔn mi na lɔt. The same token, it is not in Gambela. Ɛn kɔn ni duɔl thin kɛ ni there is issue in Gambela. Riɛl na duɔl tɔ. Kui̱ ca politician ca kɔn ni kɛ ci kɛn kɔn kɛ kui̱ do̱r mi an nɔ. Kɔn mi wi̱i̱ kɔn kui̱ do̱r mi an nɔ ba i̱ bɛ bik. Ɛn community mi ca duac dual ɛ dual kɛn kɛ rɔ. Thilɛ yɛ progress. So kɔn dual kɔn kɛ rɔ. So we need to come to our sense. Ɣöö nɛmɛ a kɔn naŋ ni. Yɛ nuŋ ni kɔn ni ti raar Australia, US, Canada kɛ Europe. Luäk dhɔaran bɛ cop bɛ tuɔɔk kɔn. Tämɛ cop ni gɔnɛ nɛ December 15. Ti kɛ ni kuat ti nai. Ca history ca kɛl. Now mi kɛn yɛn buɔ̱m, mi kɛn yɛn buɔ̱m yɛn muɔ̱ɔ̱n. Thilɛ mi cua lo̱n ni ci buɔ̱m di can tëë ram bi luɔ̱k. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛn tɛm ŋäc kɔn ni lɛl ram buɔ̱m buɔ̱m. So ji̱n mi ci buɔ̱m ca history bi ca bi lat. So kɔn we have to be strong. Kɛ bi ciöm yal Nuɛɛr bä ŋuɔ̱t tɛɛkä. Te ri̱wdan diaal kɔn nɛy nɛ thil ram dee wä Juba. Wä duaran. Ɛn kɔn nɛy ti cual naath. Ca̱r ni kɛ kui̱ duaran. Mi dan mi lɛt kɔn 15 December mi ce̱tkɛ nɛmɛ luaŋ la thiɛmɛ. Ɛ wa̱a̱ do̱r cɛ run wäl bɛl mi ŋuɔ̱t kuɔk jɛ naak cɛ. Ca kuk ni na. Ram kuk na. But ɛ willing ji̱ ran ku ji̱n mi ti lɔcdu kɛ yiëë yɛ wä ni dee ci path. Ikɛ nɛɛku. You have to come. Täämɛ ku kɔn nɛn kä Jubɛ ku ɣöö mi lät ni birthday ka nyaadu kiɛ gatdu. Bi kɔn acknowledge ni kuäär kɛ birthday ci nyaadu dhɔr. Inɛɛr kuäär. kä thiec nyaadu kiɛ duŋ gat. Jɛn ti kɛ go̱o̱r kɔn. Lat kɛ mi tɔt nɛn ba wä nɛn i̱ ci ca jɛ kä message kuɛɛr wä lar mɔ. Nothing. Kɛ go̱o̱r wä bi kulɛ tekɛ mi bi jek. Jɛn ti kɛ go̱o̱r kɔn. Tämɛ bok na kɛ riɛn nhiali. Go̱o̱rɛ di̱t i̱ pay tuɔɔk Nasir. Tämɛ rɛy nuɔɔri kɛ liw bok riɛn nhiali. Mi la bok i̱ thok dun kam nhial. Riɛn nhiali mɛn pay bok. Bɛl kɛ nɛ kɔn tëë kɛ wut mi jur mi anäk. Kä tɔ̱ kɛl ca wi̱cdɛ rɛɛ ca wi̱cdɛ ca ŋɔk. I̱ ca mi jiɛn lat i̱ kɛ ca ma jur näk. Nɛ kɔn kɛn ni jiɛn kɛn wä wä Bahr el Ghazal kap kɛn kɔn ca ma jur näk. Na jiɛn rɛy mɔ Nasir. Ŋu bɛ ben go̱r for the last 10 years. Kɛ ji̱n mi bi lia̱a̱ dämuɔr bi deny kɛ ɣöö duali bi wä nhɔk ni lia̱a̱ ram diɛn. Yɛn bi wä ruac kɛ kui̱ dämuɔr ɛn dämuɔr dee i̱ ciɛn. Ɛn kɔn mi ji̱ te mi go̱o̱r kɔn dee kɔn la nuɔ̱ɔ̱ri. Wuni dhɔran ci rial. Ɔk ni dhɔran. Tɛmɛ ɛn Eastern Corridor, Eastern Jikäny, kɛn na ti wä border buny lin. Kä ŋot ɛ guɔr kɛ kɛ. Ci ran riet kɛ riet dee jɛ kɔn in ni na. Jiök na yɛn ram wa ci nyuur idun. Ram mi dieth kɛ cäŋ wa ci nyuur inɔ ran dhɔr. Jɛn go̱r kɔn ba ni kɔn juɔc kɛ dɔr. Ni ca dap cäŋ. Ɛn kɔn. Nyɔk ni car. Car ŋa̱c ni jɛ kɔn ni ti duel mi kɔn diaal ti dhɔran mi bän bi. Kɔn ca tuec dual yɛn ni kɔn ni kɔn mi. Min jiɛk ɛlɔ̱ŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw mi nak nɛɛkun yakä. Ku ŋäc kɔn ɛn ran cɛ bi te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n bɛ li̱w. But mi nak jɛ yakä kɛ ɣöö yɛn nɛy tɔ̱ ba yɛ jakä bia thil luɔt. Ɛ nɛk bi jiɛk. Ɛn kɔn, let us turn the table around. Our differences in the common kɔn. An nɛkɛ. Go̱r ni mɛn dee gɔaa kɛ dhɔr Nuäärɛ. Kɛ gɔaa ran dee a gɔaa. Kɛ kɔn ni ti kɔn kɛ freedom. Ti kɔn kɛ ruac. Kɛ dee kɔn ruac kɛ kan kɔn duac dual. Ŋa̱cni yio̱w ni nɛ commune nan kɔn Nuäärɛ is either Ethiopia or South Sudan. Ŋa̱t dual. Kɛ ŋäc kɔn ko̱r, kɛ ŋäc dual na politically. Ca kɔn puɔ̱t politically. Na mi thil yɛ kuäär mi jiök yɛn ba nɛmɛ lil kɛ na ciɛŋ ɣɔk. Kɔn wä kɔn piny thil kɔn kuäär. Kɛ mi dan la kɔn lɔŋ mi cɛ tekɛ kuäär mi la kuäär kum mi cɛ duɔl lar. Kä cɛ tekɛ kɛn wä lɔny ji̱ rɛ cieŋ la tekɛ bunam mi te la lat kɛ. Tekɛ bunam mi la yi̱k thil. Ku ji̱n mi a ŋäc ci thil buɔ̱m la ya cak mi thil kɛ ji̱. Yɛn tekɛ gat kɔrɛ jɛ mi cak kɛ ti thil. Wa na wä dɔ̱ŋ within our community i̱ ku testify la mɛ thuɔ̱k. Mëë ca lat without evidence. Kangaroo court na ci kangaroo ci court thɔk. Lo̱c ni Kuoth kɛ jɛ bikɛ bɛ raar. Bia tɛm man. Thank you very much, Mister President. Kɛ riet ɔ bɔ ŋäc kɔn yɛn ɣöö walɛ nɛ yom kɛl mi gɔaa kɔn ɣöö nɛ bi kɔn ruac ti diaal kɔn te lo̱c nɛ kɔn banɛ kɛ la̱t kä banɛ nɛ kɔn banɛ kɛ ti̱i̱. Kɛ ɣöö nɛnɛ cɛ la kɛl mëë te yieen kɔn forever. Kɛ ŋäc kɔn jɛn ɣöö one day can bi te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɔn i̱ ti. Kɔn pay kui̱ kɛ gat kɔn. And I am a shit too late kɛ kɔn. But wä kit ma ben wanɛ jɛ wä pɛl bɛ bɛy kɛ gat kɔn kɛ technology wanɛ jɛ wä nhiam. Kɛn bä kɛn i̱ kɔn gaŋ kɔn bikɛ tekɛ yio̱w. Ba gat kɔn bakɛ bä lɔk gua̱a̱th nani dee duɔr go̱o̱r kɛ. Bɛ la gua̱a̱k kɔn wala min ɣöö nɛnɛ banɛ nyuɔth gat kɔn min dɔ̱ŋ diɛn gua̱a̱k ɛn ɣöö dee kɔn gat kɔn dee kɔn kɛ nööŋ kɛ ɣöö run wa̱a̱ kɛ kɛn nɛy ti kɔn ti banɛ ba guɔ̱ɔ̱rä kɛ. Kɛ kɛn grassroot kɛ community dan. Kɛ dan tɛn ŋic ɛn ɣöö mëë dan la nyuur na gua̱a̱rä kɛ la nyuur kɛ kɛ mëë yi tuɔɔk kɛ mëë ca lɛr kɛ kɛ. Kä lar jɛ kä mɛ. Gua̱a̱th ni wä banɛ wä het kɛ nɛy ti kɔn ba moc kɛ riet kɛ wä ta̱a̱ ni wee. Ram bɛ cɔl kɛ nhiam, Honorable ɛn Ciɛw John Gila. Tekɛ riet kɛ wä ram kɛl elder rɛy nuɔrɛ. Kɛ ram kɛl mɔ politician ku kɔn represent kɛ South Sudan Parliament. Welcome. Malɛ kɛ thiaŋ. Cä yɛ lär kɛ ci kuäär kɛ bak yi Kuɔth in gua̱a̱r rɔɔdɛ Kuɔth. Cä kuäär Nuääri, Comrade Pal, cä ji̱ ŋic yɛn ɛ maktabdu. Honorable Nyajuac, cä ji̱ ŋic. Comrade Kɛk, cä ji̱ ŋic. Church leaders, business ni kɔn diaal, cä yɛ ŋic, youth amäni women. Ɛ liak tɔk kɛ Kuoth kɛ cɛ kɔn no̱o̱ŋ kɛ time ɛmɛ. Ɛn cä tɛth lɔaac cä jɛ la̱r Nuer community. Ku Nuer community jɛ ram ɛnan in ci gɔk tämɛ ku legacy ɛmɛ kuɛ jɛ carry on. Nɛy ti ca näk ti nyuur kɔn kɛ kɛ walɛ kɛ Nuääri ti ciëmɛ ti kɔn ti. Kä nakä kɛ kɛ ciöt party kä mi cɔalɛ IO. Ji̱ IO ti ti wi̱i̱ gua̱a̱mɛ. Tha̱a̱ni tin bi jɛ lar ɛn ɣöö nɛy ti ti mëëdan ca kɛ näk, ca kɛ näk mäni dɔŋ ti kui̱ny ɣöö Riɛk Macar ɛŋa. Ca kɛ näk mäni gaat ti kui̱ny ɣöö Salva coth ëëdi. But kɛ ɣöö kɛ Nuääri ca kɛ näk cikɛ duŋ näk. Kɛ ciöt mi cɔal i̱ Nuäär. Kɔn Nuääri ti te gua̱a̱mɛ yɛn i̱ diaal tin ci lätkun päl. Kuäär Kuɔth Nhial a yɛ Kuoth ɛ. Kɛ ɣöö cia tin dee yɛ engage cia kɛ päl. Kä mi duut ruëëc kɛ mëë ci tuɔɔk kɛ 2013. 2013 ɛ tuk näk ɛ jurä mi cɔal i̱ Nuäär. Kɛ lia̱a̱n kɛn i̱ cuɔ̱ŋ dɔran mɛmɛ ti ruac thɔdan. 2013 ɛ tuk kä ɣöö ba thok duëël mi cɔal i̱ Nuääri i̱ ba jɛ näk kä South Sudan. Cäŋ mɛ cɛ lɔ wä ɛ ca across 64 tribe kä South Sudan ba tuɔk kä jɛ kɛ ni ti cɔal i̱ Nuääri. Yɛn Nuääri ti ci ben gua̱a̱mɛ ɛ ɣöö ŋäc yɛn ɛ ti mi jiäk mi ci tuɔɔk bä raan. Ci Kuoth Jehova jɛ lar i̱ cut i̱ duŋdɛ. Ji̱ raan mi ca ilɛt kä mi jiäk kä mi col Kuoth Nhial la col jɛ. Kuoth Nhial ci näk ɛ ca näk ni nɛ kɔn kä Jubɛ. Ci Kuoth Nhial ɛ col täämɛ lia̱a̱ cɛ wä thuk duël i̱ diaal cɛ lɛ la kɔn kärɔ kɔn ɛ ti cɔal i̱ Nuäär. But min go̱o̱r ɣöö banɛ nyuur thi̱n kiɛ banɛ ruac thi̱n as Nuääri. Canɛ ŋa̱c presentation i̱ ca lɛl ɛ kuäran presentation mi gua̱a̱ cɛ kɔn nyuɔ̱th nɛy ti ci rɔ̱diɛn jiɛc gua̱a̱th ëë tuɔɔk kɛ kɔn kɛ näk. Kä walɛ mi ruac kɔn, they're not even there. Ci kɛn ŋuɔ̱t kɛ kɔn kɛɛl. Ma la wä ŋa̱ ben kum a bi wä gua̱a̱th ɛnan ni näk raan, ram min ci dämuɔɔr näk bi gua̱a̱ŋdu kum. Kä wä bi wä cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ jɛ. All right. Politics cɛ rɛ nyuur nyuur kɛ kɔn a tɛm gua̱a̱mɛ. Politician ti kɛ kɛ biɛl, ciɛ mɛ ti kɔn kɛ biɛl biɛni tɔ. Dee ɛn raan ciɛ kɛ biɛl bi kä dee mɛ go̱o̱r ɣöö bɛ jal kɛ jɛ. Kɔn Nuääri ŋu ci kɔn ɛ guic inɔ? Ŋu ci kɔn ɛ guic inɔ? Politics ciɛ jɛn inan i̱ dee dhɔran dee ji̱n ni ji̱ raan SPLM. Teni kä SPLM gua̱a̱th ɛ ti thi̱n ɔ ji̱n raan IO teni thi̱n, ji̱n raan SSOA teni thi̱n, ji̱n ŋa. You stay where you are. But you need to know ɛn ɣöö ɛ gua̱a̱th ɛ ti thi̱n ɛ ŋu mi dee lät kä do̱r mi cɔal i̱ Nuäär in bi thi̱n. Mi tëëkɛ mi bi luäŋ kä ɣöö dee Nuääri ca ci bi li̱w gua̱a̱th ɛ ti thi̱n ɔ, ɛŋu ci jɛ lät? Kä tämɛ di̱t ɣöö ji̱ a yɛ ɣöö Riɛk Macar, Riɛk Macar. Mɛmɛ banɛ thuk kɛ lia̱a̱ ɣöö Riɛk Macar. Kä te kɔn kɛ nɛy ti te kɛɛl kɛ kumɛ ɛn ku la kuäär President Kiir. Nuääri tin te kä SPLM. Ɛŋu mi lɛl kɛnɛ mi na̱k kɛ Nuääri, ɛ na̱k kɛ gaat Nuääri? Nuääri te na̱k kɛ kä Jubɛ. Ca nɛy ti ŋuan kä Jubɛ ca gua̱c cɛ tuɔɔk kɛ 2013 kɛnɛ 14. Ɛmäni 16. What about 2025? Mëë na̱k kɛ na kä Nasir. Ɛŋu? Mëë waŋ kɛ gaat kɛnɛ dɔŋ kɛ chemical mi ca bɛɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw wa na näk kɛ jɛ kä Nasir. What was it? Ɛŋu kɛ problem ɔ? Kä ti kɔn kɛ nɛy ti te kɛɛl kɛ President Kiir ti cɔl rɔ̱diɛn ni Nuääri ji̱ Nasir. Ɛŋu nhɔk yɛn ɛmɔ i̱ ba nɛy kun wä waŋ Nasir ɛ jɛn ɛ tuɔk kɛ tahrir Junub Sudan thi̱n. Wut ɛ cuali John Garang, late John Garang. Amäni ɛn jɛn President Kiir. Amäni Gat Machar. Kɛn tin diaal ti la rɔ̱diɛn jiɛ cɛ kä Nasir. Thilɛ shab Junub nyin Nasir kiɛ Eastern Jikäny ti ci jiɛɛn ti ci wä mun nɛɛni ti kɔ̱kiɛn kua na lɛ wä threat do̱rikiɛn. Nɔmɔ buar mi di̱i̱t mani ɛ ŋän ma ta̱c cuŋä nhiamdun a buar kä wä ba lar i̱ kɔn ji̱ kumɛ, we are part of the government. Government mi kun näk yet is killing our citizen. Cɔl rɔɔdu government ɛn a bi wä governor while you killing your civilians, you killing your citizens. Some of our colleague, Honorable Uncle Gatwech Lam, ja kä sijin right now. Kä duŋ ti nɛy thi̱n ɛ nɛy dee nɛy wä rɛc. Ɛ jɛ kɛɛl dɔ̱ŋ dee yɛn ɛ liŋ ni wä ŋak dee rɛc ɔ ŋak dee rɛc ɔ kuc bum nɛ mɛ ca. Simply ko cɛ lar nɛnɛ citizen duŋ Nasir cikɛ kɛ right ko bi kɛn ɛ lar i̱ kɔn cakɛ lo̱ŋ ni kumɛ. Kɔn la nɛy ni ɣöö ɛn unified forces ɛn lät kä South Sudan. Kä three region, two region diaal ca kä moc kɛ unified forces. Why not Upper Nile State? Kiɛ Greater Upper Nile in general. Ɛŋu ben ɣöö ba piny kɛ gɛr? Nɔmɔ jɛn nɛn ɛ ŋa? Kä kɔn ɛ tin kucɛ lar i̱ guur kɔn ram mi jɛn i̱ la kuäär ran kuäär mi nɛn nɛɛku ɛŋu mi go̱o̱ri kɔn? Ŋän ɛ ŋän ran Riɛk Macar. Wä ram wun mi cual i̱ Riɛk Macar. Mi ci Riɛk Macar ɛ lar walɛ jiɛn i̱ wee diaal bara dee thiec i̱ kuäär ɛŋu mi la Riɛk mi wi̱i̱ nɛn nɛɛkɔ? Min gɔaa kä kɔn ji̱ IO ci nɛy liaŋ ni rɔɔda kɔn lɛ nɛy nyuur kɛ Gat Macar ba kɛ ruac kɛ jɛ face to face ba la do̱ Gat Macar ni mɛ duer. Gua̱a̱th in tuɔɔk ɛ thi̱n ca lɛt kä other parties. Kuanɛ rɔ lɛ thiec ɛ tän mɔ kɔn Nuääri ti̱ti̱ ɣän bi kɔn ɛ bä every year ku bi kɔn ben ɛ ti mi nɛy ti ci li̱w. Lia̱a̱ kɛn ɛ thuɔ̱k. Ca tuɔɔk ni jɛ kɔn ɛ thi̱n mɛmɛ ti kɔn rɛydan ɛ tän mɔ ŋuɔ̱t kɔn ti kɔn rɛy liɛth. What will be the way forward kä jur mi cɔal i̱ Nuäär? Nuääri ɛn pal ni ɣöö i̱ biɛ tin bä kɔn thi̱n kiɛ party ni tin bä kɔn thi̱n ko̱ thilɛ gua̱a̱th naŋ kɔn thi̱n. Cä kɔn ŋok kui̱ yiër. The only way in bi kɔn unite wä bi kɔn Nuääri. Ko you like it or not, ɛ ji̱ Nuäär whatever gua̱a̱th in ti thi̱n. Mi ci lia̱a̱ ben jiäk ɛ ji̱. Lia̱a̱ ɛ pay tuɔɔk rɛy lɔɔkä. Ca tuɔɔk kɛ thuk duëli. Ji̱ Kitgwang kɛnɛ ji̱ IO. Mëë ci rɛy nyal ben. Bɛ ji̱ ben ŋi̱c ɣöö ji̱ raan Kitgwang. Bɛ ji̱ ŋi̱c ji̱ raan IO. Rɛy nyal bɛ ben ni Nuääri because ɛ land duŋ Nuääri. Until when? Kɔn Nuääri. Until when? Ɛn cuanɛ guic ni biɛl kɔn cuanɛ guic ni ɣöö iminɛ ŋak ikiɛ ŋak. Jalnɛ kɛɛl unity dan ba kɔn ja̱ bum ɛŋu ci kɔn ci community duŋ Jewish thiaŋ kä wäärä ni canɛ ŋa̱c mëë ci tuɔɔk kä Sydney. Television walɛ the whole day ruacɛ kɛ kui̱ community mi cɔal i̱ Jewish. I̱ kɛ ɣöö ca kɛ näk ɛ raan kɛnɛ gatdɛ. Ci wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛ ni wä ŋa̱c. Ɛŋu ci kɔn ro̱o̱dan kä bɛ la Nuäär, ram mi ci Nuäär thiak cɛ kɔn diaal thiak. Regardless of what party ni ti thi̱n, as long as ɛ ji̱ Nuäär kɔn. Ɛ ji̱ raan kumɛ, ɛ ji̱ raan IO, ɛ ji̱ raan whatever. When mi ci lia̱a̱.